Nah. Horas ma di hita saluhutna, manang di dia pe hita maringanan, sai tongtong ma didongani Tuhan. Di angka naung somal, manang na tapatupa do kontenta, i ma taringot di angka rugu ni Edet. Sangombas on judulna tapatupa, i ma di taringot ulaon manuruknuruk dohot tutorialna. Songon dia ma ulaon manuruknuruk dohot cara pelaksanaanna. Alai andorang so tamulai, tongtong mangido iba tu angka dongan tondong asa tongtong di-like, di-subscribe, di-share. Tarlumobi ma tu angka raja panuturi. Atik angka adong na hurang ampit annon asa boi ditambori marhite kolom komentar, asa boi angka pedoman tu angka sundut na umposo. Songon on ma carana. Jadi na paling berperan dison i ma dongan tubu, dongan tubu ni parboru manang angka na marhahamaranggi, tulangna manang hulahula, namboruna, dohot suhi ni ampang na opat ma, suhi ni ampang na opat. Dohot raja huta manang natuatua ni huta. Alana mardalan do annon dison i ma pasituak na tonggi. Jadi molo sian pihak paranak, na pastina nunga boanon nasida ma songon dongan tubu nasida na laho parhatana. Jadi songon on ma carana, dung simpul marsipanganon, dipasahat hasuhuton parboru ma tu natuatua ni huta. Songon on ma hatana. Jadi di hamu natuatua ni hutanami na huparsangapi hami, mauliate ma parjolo di haroromuna. I ma di na mangadopi gokhon dohot joujounami. Tangkas do tutu diida hamu na ro i anakkonta. Jala nung simpul hita marsipanganon, di hata ni indahan masak, di boaboa ni naung tapangan i. Didok roha, paboa na sisada anak sisada boru do hita. Hamu ma raja i, raja ni huta na laho manise ianakkonta. Antong partingkian on hupasahat ma tu hamu natuatua ni huta. Songon i ma carana. Jadi ro ma sian natuatua ni huta, mauliate ma di hamu suhutnami parjolo. Mauliate hami ma di gokhon nang joujoumuna. Nuaeng tutu na ro ianakkonta. Jala nung simpul hita marsipanganon, paboa na sisada anak do tutu hita tu jala sisada boru. Hami ma tutu na laho gabe manungkun manang manise hata ni indahan masak. Mauliate ma di hamu suhutnami. Jadi mangkatai ma hita tutu amangboru, horas ma parjolo di hamu amangborunami na ro. Songon i ma hatana, horas ma. Jadi somalna ison sarupa do songon di hata ni na marsise biasa. Songon on ma sisena. Mauliate ma tutu, tadok tu Tuhanta pardenggan basa, hipas do tutu hamu na ro. Suang songon i hami hipas didapot hamuna. Boi hita tamarpungu padompak bohi, i ma di bagas sigomgom nasa pangisina on. Jala nuaeng pe tutu di naung simpul hita marsipanganon na tabo i, tama do hami. Bosur mamanganhon indahan las, jala sagat mangallang juhut na pinatupamuna i. Sombu do uasnami minum aek sitiotio na tinuhulmuna i. Asa saudara ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalomak imbulu ma i, sipaneang holiholi. Hata ni natuatua do na mandok, asa dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Marboaboa ma hamuna amangborunami na ro. Mangalusi ma di hata ni sipanganon i, i ma sian paranak. Mauliate ma tutu di hamu raja i, raja ni huta, suang songon i hulahula na huparsangapi hami. Na parjolo humauliatehon hami ma tutu tu Amanta Pardenggan Basa i, hipas do tutu hami na ro, suang songon i nang hamu hipas do didapot hami. Mauliate, malambok pusu ma huhatahon hami tu hamu hulahulanami. Tangkas do tutu diida hami di minar ni bohimuna, i ma di na manambut di haroronami. Suang songon i ma i di raja ni huta, mauliate ma di haroromuna, i ma di gokhon joujou ni hulahulanami. Nunga ro tutu hamu mangadopi, i ma gokhon di joujou ni hulahulanami di ari na uli on. Di naung manungkun ma tutu raja i di hata ni indahan masak na so sadia i, rajanami, raja ni huta, didok raja i nunga bosur mangan indahan las. Palias ma i, sitongka ma holit na hulaon hami maradophon hamu. Alai dati pe antong marholit hami. Lam marlipat ganda ma na di holitnami marhite tangiangmuna tu Amanta na martua Debata. Sinur ma pahanpahanannami, gabe ma niula hami. Asa boi tutu patupaonnami di angka na tumabo dope sian on jala na lumehet, na laho pasangaphon hamuna hulahulanami raja ni huta di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Hata ni natuatua ma dohononnami, sititik ma sihompa, hot ma di langguna. Otik so sadia na tarpatupa hami, sai godang ma pinasuna. Ia di hata ni indahan masak, panggabean parhorasan, sidok boti ma rajanami. Manangkasi ma muse natuatua ni huta, mauliate ma tutu, panggabean parhorasan ma tutu na taparhalas di bagasan tingki on. Anggiat ma tutu ditambai Tuhan di hamuna saluhutna di angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Asa sinur ma angka pahanpahananmuna, gabe na niulamuna, manggora sian na dao, mangkira sian na jonok di angka parsaulian, tarlumobi ma di sijamaon ni tangan. Asa boi tutu patupaonmuna songon singkat ni naung tapangan i, na laho pasangaphon hami di angka haroan marharoan tu joloan ni ari on. Hata ni natuatua do na mandok, bona ni aek puli ma di dolok ni Sitapongan. Tubu ma tutu di hamu angka na uli, martambatamba ma nang angka pansamotan. Alai amangboru, natuatua do na mandok, asa marangkup do inna na uli, mardongan do na denggan. Asa siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Tangkas ma i uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma tutu hamu sahat maduma, tumangkasan ma sahat mamora. Siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan. Tangkas ma hamu marboaboa. Sidok boti ma amangboru. Mauliate ma tutu di hamu raja i, raja ni huta. Raja ma tutu hamu raja ni huta jala raja panise, di naung manungkun hamu di hata ni indahan masak, manangkasi ma hape hamu. I ma siangkup songon na hundul, sidongan songon na mardalan. Tangkas ma i tutu uju Purba, tangkasan ma uju Angkola. Tangkas ma tutu sahat hita maduma, tangkasan ma sahat mamora. Siangkup ni panggabean, siangkup ni parhorasan, tangkas ma tutu hami marboaboa. Rajanami, raja ni huta, lean hamu ma jo tingki di hami asa hupasahat hami tu turituriannami. Na solot di pusupusunami, na gompang di ateatenami. Lean hamu ma jo tingki di hami, raja i, raja ni huta. Gabe jala horas, inna natuatua ni huta ma. Disambung ma muse. Tangkas do tutu Binoto ni raja i di taon naung salpu manang bulan-bulan naung lewat. I ma di naung diluahon ianakkonnami boru ni raja i, i ma sian huta na uli on. Rajanami, raja ni huta, molo siala ni hapogoson, huhatahon hami do tu ianakkonnami na baru on, ndada na patut hami i ma di na laho partondongonmu manang na patut helamuna on na laho parhelaonmu. Alai ala holong naung marsihaholongan do ianakkonnami dohot boru ni raja i, i ma parumaennami. Ala ni pogosnami, rajanami, raja ni huta, ndang adong dope tarpatupa hami, i ma di angka somba ni uhum, somba ni adat maradophon hulahula i. Sai diusahahon hami do nian nasa na tok gogonami na laho mangulahon. Anggiat boi hami tumibu ro mandapothon raja i. Alai lambat inna adong pinaimana, hatop adong na niaduna. Marhite i ma rajanami, ro ma hami, huhabaranihon hami ma ro manuruk tohang ni jabu ni hulahulanami. Ala di siala di na mauas hami di pasupasu ni raja i, mardomu ma ditamba sihol ni parumaennami, i ma borumu. Ro ma hami saonari, husurung hami ma tohang ni jabu ni hulahula i, laho pasahathon somba ni uhum na boi tarpasahat hami di tingki on, asa anggiat nian marhite tu joloan ni ari on martangiang hamu tu Debata, asa tiur pansariannami martumbur angka sidabudabuan di hami, tarlumobi ma di helamuna dohot di borumuna, asa boi pasahatonnami i ma angka adat na gok, somba ni uhumnami tu hamuna. I ma sitangkasna, i ma siangkupna, i ma di lapatan ni haroronami. Sidok boti ma raja ni huta. Jadi mangalusi ma muse, mauliate ma tutu di Tuhanta. Suang songon i ma di hamuna amangborunami, nunga tangkas be hamu hupaihutihut hami. Jala nunga hutangi hami nunur songon mata ni surat, jala jojor songon na manangkupi balaga. Dihatahon hamu i ma di sitangkasna, na ro ma hamu hape manuruk i ma bagas ni hulahulamuna. Molo hami antong sian natuatua ni huta, huhamauliatehon hami do i. Tongtong dope diingot hamu angka ruhut ni adat Batak, asa boi tutu tumibu dapot na niluluanmuna, hatop dapot angka na nijalahanmuna, asa boi di angka ari na mangihut patupaonmuna di angka adat na gok. Ba hami sitolopi na uli ma hami sian natuatua ni huta. Jadi las songon i ma di hamuna hasuhutonnami, didok roha, ala nunga tung tangkas tabege di hata ni ianakkonta na ro, i ma na ro nasida manuruk bagasta. Jala didok roha tu angka na mangihut, pinasahat ma tu hamuna hasuhuton. Songon dia ma jalo hamu ma somba ni uhum nasida. Jadi pinasahat ma tu hasuhuton. Jadi las boi do hita mamoderatori manang natuatua ni huta. Ro ma paranak, dipasahat ma somba ni uhumna i. I ma songon parsantabian nasida patujolo ni sinamot. Jala hatahonon ni paranak ma muse di na laho pasahathon. Asa marhite naung pinasahatnami, i ma songon hata patujolo ni sinamot, di naung ro hami manuruk tohang ni jabu ni hamuna hulahulanami, martangiang ma hamu tu Amanta na martua Debata, asa tiur pansariannami, gabe na niulanami sinur angka partahanannami, asa boi hami tibu ro mandapothon hamuna di na laho pasahathon i ma adat na gok tu ari angka na naeng ro. Songon i ma tutorialna. Jala tu angka na mangihut, i ma nangkaning mardalan ma di angka pasituak na tonggi. Na parjolo tu bapauda, pamarai, tu namboru, tu tulang. Baru dipasahat ma angka pasituak na tonggi, tarlumobi tu natuatua ni huta. Songon i ma di tutorialna di angka, jala paganjanghu huetong annon video on. Somalna adong do naung mangulahon di angka naung jolo adong ianakhonna. Lapatanna nga jolo adong pahompuna asa ro, alai adong do na so adong dope. Asa gabe lapatanna nunga boi be on sada pedoman. Nga be boi be na martondong ro marsidoloan, sah ma di angka adat. Alai tetap dope gararon na haduan di angka adat na gok. Alai ndang adong be gabe boi, ndang adong be gabe subang di angka na martondong, molo nunga adong angka ulaon, angka haroan marharoan, nga boi be marsigongkonan. Jadi jala nga boi angka pasahat ulos. I ma apala suhut bolon dohot nangkaning angka suhi ni ampang na opat i. Alai ndang mardalan dope ulos pansamot. Ndang mardalan i, jala ulos hela i pe goarna ulos holong dope goarna. Jadi songon i ma na boi tarpatupa iba. Di angka na hurang singkop pe be na huhatahon. Sai tongtong ma boi di angka dituturi angka raja panuturi. Horas, horas, horas.